Wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Yn 'e bosk. Witst noch dat Bear Boeloe juster de bosk ynrûn wie om't er net leauwe woe dat der, sa as Wieke sei, boskelfen, feeën en beamgeasten bestean? Hy seach allinne mar nei de beammen, dy't neffens him o sa yslik wiene. Mar doe hearde er wat ritselen yn de boskjes. Oh! En dêr skrok er fansels o sa fan. Oh, ja, oh, ik moat rinne. Oh, help! Mar wy witte wol dat it Janny de Poes wie, hè? Miauw, wer mis. Dat, efkes letter, stiet er út te hymjen tsjin in grauwe beam. Oh, oh, dat wie rinnen, hear. Oh, en, en dat allegear omdat der neffens Wieke fan dy yslike, oh, fan dy yslike dinges yn 'e bosk sitte. No, en, en, en dy ritselje yn 'e strûken, hear. Oh, freeslik. Oh, mar, mar, mar it, it seit neat. Want ik ha neat sjoen. Miskien, miskien wie it wol in, in mûs. Mar sjoch no ris nei dy grauwe beam. Hé? Sjochsto wat ik sjoch? Dy beam hat in gesicht. Bear Boeloe hat lykwols neat yn 'e gaten. No, no, ik sil ris fierder sykje om, om, om boskelven en, en, en beamgeasten. Oh. Mompelet er by himsels. En hy sjocht ris om him hinne. Neat te sjen. Oh, efkes sitte, ja. Ik bin sa wurch. Oh, ik fyn it wol. Oh, ik fyn it wol wat aaklik fielen, ja. Seit er no sêft. Mar sjoch ris nei dy strûkjes. Ja, ja, wy sjogge it wol, hè? Ik, ik fyn it hjir net fijn. Ik, ik, ik moat mar wer nei hûs of sa. Eamelet er no. En hy sjocht net dy paddestoel mei de kabouter derop. Hy sjocht it net, mar wy wol. It ritselt oeral, mar, mar ik sjoch neat. Oh. No, wachtsje ris. Hearsto dat ek? Wat soe dat wêze? Oh. Oh. Eh, no, eh, haha, dy Bear Boeloe, jonge. Wat, wat moatsto hjir yn 'e bosk? Dat is omke Willem. Ja. En hy sit yn de strûkjes. Mar, mar omke en tante. Oh, ja, Bear Boeloe, jonge. No, uh, moatst mar moai boartsjen gean, hear. Moatst moai boartsjen gean, fuort. Seit no muoike Doet ek. Mar wat dogge jim hjir? Eh, eh, ja, no ja. Eh, wy sochten efkes om wat, eh, om wat eh, paddestuollen. Ja, paddestuol. En, en, en eh, nou ja, doe foel myn sigaar hjir yn de strûkjes dat, eh, nou ja. Oh. Seit Bear Boeloe dan. En, en hawwe jim dêr ek in, in, in boskelf sjoen? En, en, en in beamgeast of in fee? Wol Bear Boeloe noch witte? Eh, jonge, soks bestiet ommers net, seit muoike Doet dan. En sa giet Bear Boeloe wer op hûs oan. No, ik wit it net. No, mar ik gean no dalik mar lekker yn myn boek lêzen. En sa is dat. Eh, wêr giet dat boek oer? Bear Boeloe? No, no ja, oer feeën en, en boskelven en, en kabouters en sa. Hiel aardich, hear. En foar aanst lekker sliepe.